Morning, good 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 morning. Terindog na po, terindog na, terindog, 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 terindog. Good morning, Pilipinas! Mga Bicolano, saan man napartikan mundo, welcome po sa inyong programa. Sa inyong programa, Pinky on mo, baby. Ini po si Henry M. Ay paguna ako Pinky hapon ngunyan Jim Ramer bali. Paguna ako yaon pa ako sa ibang lugar. Yaon na pala na ako sa studio. Pagyari sa maabaka. Paguna ko yaon pa. Paguna ko hapon pa. Ubang aga pa. Mapagalon pag magparalakaw-lakaw. Magparalakwat sa. Mapagalon. Nalilibong kang aldaw ha. Paguna ko hapon ngunyan. Aga na pala. Aga rin. Morning hirit po sa DCGB. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Nagdadamog ka mo sa Morning Hit. Oh, yeah. Kaiba si Henry M. Oh, yes. Ang lalaking hindi inuumaga. Tama. Natumbok mo ng God. Natumbok mo ng God. Pinky, morning hirit po sa DCGB. Nagdadamog ka mo. Alright. DCGB. Yeah. Always number one. Always at your service. Salamaton. Hello, good morning. Hello, good morning. Good morning, amigo. Kumusta? Are you there? Is this Henry Maceda? Yeah, speaking over the radio, live na live. We're so very happy. Are you happy? Of course, my dear. Morning Hit. Kaiba. You're back. Yeah. Thank you so much for the heart-warming welcome. We're grateful because your cell phone is, I think, is new. Naulian, amigo. Naulian. Saan mata na? Naulian. Nagbagal kang bago. Kaso banggi habang basta inunsag ko sa naulian eh. Una ko lamang niya ako. Dayman, huminanap akong kuan, huminanap akong cellphone na buro barato sa nato. Masupog sa imong rapod ko. Di ako na nire-receive. Buminaga ako. So asang ribon sa nabagang cellphone? Nasang ribon sana? May call mo. Ang importante, may call and text. Dahil man kay pan mga buro video sa ano yan sa iba. Ang importante sa kuya apod, buda text. Yan. Baga kampana nga ni baga. Oh. Text. Hello, text ba to? O kaya nga ni, di ba? Kampano nga ni Matel ko sa nagkasundo kita. Baga. Pero happy Bigo, happy. Yeah, I'm so happy. I'm back, Bigo. Salamaton. Okay. Good morning. Welcome sa Morning Hirit. Sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Chief Ramer Tanay po sa tuyang partner. Mga tugang ko niya na pag-aaga sa Newsroom News Director Mardy La Cruz. Good morning po sa Indogabos sa Luas Mega Force Patrol. Para po sa mga bareta ngunya na pag-aaga. Good morning mga morning patrollers. Mga morning patrollers natin. Ala Mario, Karen Ala, Angel Mustasa, Joshua Bino, Jomar Bien. Ang sa pananginginot po, mga tugang na mga morning patroller. Anak ko na ako magbikola. Lawit na ako magbikola. Ang sa tuya tabi ng mga morning patrollers, pinapanginotan ni Chief Reporter GB Nazalita. News Director Mardy La Cruz sa Newsroom sa Mobile. Kasabay dyan si Boy Mata. Good morning, Legazpi City. Ang sa tuya tabing mata ng DCGB sa kalsada. Para po sa gusto magpaabot ng reaksyon, mag-text tabi sa 0969-088-5548 0966-230-034. Ulitan ko po sa number. Good mo na mga pwede po nindong i-text tabi 0969-088-5548 0966-230-034. Ha? Para po naman sa mga gusto makipag-communicate sa tuya. Good morning mga teachers. Oy, mga teachers, 27 ngunya na di. Mayo pa lang po una naman kamukan sa inyong trabaho. Adi, di ba? Ngunya na panahon na ini ang kapon sa na uninterrupted vacation. Yan. Good morning mga teachers. Ha? Maratana po ang mga teachers ha. Good morning, teachers. How are you today? Smile. God is good. Mga tugang all the time. Report tayo. Hali po dyan sa luwas. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit.
Buena manong bareta, ngunya na pagkaaga, kasabay mga tugang si Padingal Armario. Good morning, Padingal. Morning. Good morning, Padi. Ay. Welcome back. Thank you. All right. Wara. All right. Yeah. All right. Okay. Please go on. Please Thank go you so on. much. Yeah. Public safety mo yan. Ang big tututukan ng autoridad sa mga matawong lugar dahil bakasyon, also ang tipon-tipon na happenings. Sa pamayo ni Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag Jr., igabantayan ni Damaray ang mga pulis ang mga lugar na pasyaran, siringkan Pamosong Boulevard, ang mga lugar na matawo, siringkan ining resort and dyan sa Boulevard, pagkaarog ganing atap, gulpian ta asin pagkabanggi lalo na, and siringman sa mga beach resort na paboritong pasyaran mo dyan, nagabarakasyon, mientras na Buelo. Aha. Puto la linya. Ang PNP, katabang ang mga public safety officers, asin ang mga barangay anod at sa termino niyan para sa safety kan gabos, asin ta anabiso ninda, mag-ingat man giaray dahil putol-putol ang signal. Asin dahil malusutan in mga dahil tapos pa di. Ano na? Wala Hello? na? Aran, nagkwanta ang signal ta. Gawin ko. Yeah, tapi pare, thank you so much. Thank you. You're right. Thank you so much, Padingal, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Karen Alana sa linya. Karen? Good morning, Karen. Hi, Karen. Hello. Good morning. Good morning. Good morning, Karen. Welcome back, with Henry. Thank you, Karen. Long time no see. A sort of. Naninibaguan akong maray sa imo Nata. Good morning, Karen. Good morning, Vite Henry. Ano maguhan duman? May bago duman? Gari manain ang pagtaramtara mo. Gari di ka na talaga sanay sa Bicol Ano? Di ka na tuod sa Bicol namin. Dede, good morning, Karen. Good morning, Vite Henry. How are you? Ano, may sabihin ka sa kuya? Pwede na? May Pwede sabihin na? ka sa ko? May sabihin ka sa ko? Pwede naman, mabalata na kita. Maray pa. Bumarita ka. Diba ka may tanong kapan, di ba? Hello. Hindi kaya may nag-text sa kuya sa mga baka. May nag-text sa kuya kaya sabi niya, hello, good morning po. Sisa doon niyo. Apo tong kuro nga na ko. En mga text na ini, garang iran kayo, mga aki pa bako ini mga gurang. Sige, Karen, go. Yes, Vitelli, good morning and welcome back. Formal ng mahampag sa mga personalized kan DPWH 2nd District Engineering Office, si Engineer Jose Angelo Caragdag, bilang bagong OIC District Engineer kan nasabing ahensya. Epektibo iyan ngunyan na agdaw. Sa impormasyon na nasusog kan DCG sa Information Office kan ahensya, sinabing tiglalauman na may mga pagbabago man nagigilibon sa laog asin magkapirang posisyon sa nasabing ahensya. Matapos ng palitan ng formal ang dating DEDB na si Engineer Warren Asuteya na nakumpirman man niya itong mapapagmugtak mo na sa DPWH District 5 Office
with no specific assignment pang ipinagkumpirmar sa iya. Aha. Mantang dahil sa flag raising veterinary na mangyayari ngunyan, tigla na uman ang personal na pagpamidbid kan bagong district engineer bilang apera sa magiging bagong pamayunan kan opisina, pati mga proyekto sa infrastruktura sa Legazpi, Daraga, Rapu-Rapu, Kamalug bilang mga lugar na sakop kan segundo distrito. Ngantas tanto pinagalat man kan DPWH Region 5 Office ang posibleng pagbarabaan pagkat special order asin balasan sa first asin third district engineer kan Albay. Parte pa yan ditan kan direktiba ni DPWH Secretary Vince Dizon na ibalasaan gabos na mga pamayo asin mga direktor kan ahensya matapos ang mga kontrobersiya sa flood control asin mga maanomalyang proyekto sa manlain-lain na lugar kan Pilipinas. Karen, malingawan ko Yes, sa ngaran mo okay. Tagasain din si ano apelyido kan? Tagasain? Jose Angelo Caragdag. Karandag, Jose Angelo Karandag. Karandag. Oo, tagasain ini. Aha. Tagasain. Gikan pala inibite ng Laguna, pero dati ining assistant district engineer sa first district kan DPWH Kamsur. Kamsor. Paano siya nakaabot tigdi? Paano yan nakaabot diyan? Day ko arambitan ni. Actually, so, Oo. si Engineer Canabi Tanggol baga, pag ibang lugar man baga Iyo, yan. iyo. Pero dati siyang assistant district engineer sa Kamsur. Yes, dito Henry. Si Engineer Warren sa darahon pakiulitaw. Maduman ang tabi dito Henry sa DPWH Region 5 Office. Pero day Sa pa region? man si... Hmm. Day pa man talaga siya si specific na posisyon Oo. kung ano ang kakaputan niya duman. Okay. No rin sa effectivity kang pagtukaw niya? Ni Karandag, Ngunyan Engineer Karandag. sabi dito, Ngunyan. No rin. Nata nagkaigwang resapol, nata isnalidahan si Engineer Warren. They determine dito ni pareho kan DPWH Region 5 as in second district kung nainog si Engineer Azotea kaysa sa ibang mga district engineer. Oo. Pero sabi, aloy naman kay si Engineer Azotea. Mhm. Pero sabi nga ni kan Region Office, tigdalaw man ni ngayang mabarabaan pa sa special order kan first as in third district engineer. Aha. Okay. O sige. Yan ang report karan ala di si Jiringo. Salamat Karen sa report. May Henry Tamarayman. Ang lalaking hindi Mga halos sobra kita sarong simana mga tugang na si sa Henry morning hirit ano. ang lalaking hindi inuumaga. Thank you palang kay Paling Mar de la Cruz ang sa tuya tabi na reliever mga tugang sa tuyang programang morning hirit sa Si paghandle kan sa tuyang programa ang ini lalaking o da tabi mga tugang sa anhapot program habang kay kita nakaka-live hali duman sa US Dadangog ka nagpasiring kita duman sa laog din nagkaperang alda. Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Nasa linyaman mga tugang ang dagdag na report kasabay po si Angel Mostasa, Bitbitang, Baretang Bareta. DCGB, Baretang Bareta. Good morning Angel. Good morning, VP Henry. Good morning Angel. Good morning, VP. Dala mo na tabi sa size small. Naulog sa eroplano ni. Kansukat na kaya. 14 hours baga sa biyahe, nahulog pa. Mapagano ang pagbitbita. Overload sa kilo ta. Timbang lang baga. sabi VP kang nakasunodan ko duman sa BIA. Oo. Ang ganda sana ng airport ng BIA. Ang problema, yung mga salamin, hindi nililinisan. Kaya hindi makita ngayon sa picture ngayon ng mag-ayos si Mayon. Oo nga. Nagpicture ako nga sa mayon na doon sa salming, hindi ko makita masyado. Blurred. Kita mo yung mga mga mapa doon sa salamin. Oo, nakita ko yung mga mapa. Pero nakita ko yung mga nasa kabila ng salamin. Magaganda ba sila? Ano? Magaganda ba Wala sila? akong sinabi. Dapat sumama ka dun sa pinuntahan ko dahil may maganda doon. Ayaw kong pumunta sa mga ganung lugar. Nagbago na ako eh. 29 years old, Assistant Secretary ng Office of the President. Oh, really? I've changed a lot, Angel. Hindi na ako Really? katulad nung dati na Henry M. Nagbarami na akong binago sa buhay ko. Kaya ako nang pumunta sa Very mga good. lugar. Ayaw ko nang pumunta sa mga lugar na ganoon. Mabuti sa'yo. Ah? Mabuti para sa'yo.
at para sa ating lahat. Ayaw ko na talaga. Ipagpatuloy ang magandang Ayaw ko na talaga, nahirapan ako. Okay, go. Kamusta pala sa Manila mo? Okay man? Henry M. Ay, tapos. Lalaking Ulita daw ni. Ulita daw ni. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Salamat ni. Kaso hapon, kan Sabadong hapon, may nato pa rin akong bading, sorry. May nato pa rin akong member kang LGBT duman, may nato pa rin akong member kang LGBT duman sa baba kang, sa sarong restaurant. Parang garak kang talaga ako kan, ay nga yabi, madali na saan. Ngayon ni, Angel, Yes po. go ahead. Go. Dapat mabitig ang kumusta ang Manila ko. Bugbog duman dito ang utak ko kakaisip. Di ba ka? Para stress ka kaan. Anyways, Ako pa, BP. alat ko na. O sige, okay. Sige, go. Anyways, BP, sa mga dugang tapang bareta, sa gira na itong pagkarumdum kang Coast Guard District Bicol, sa publiko, partikular na BP Henry, itong sa mga madruman sa mga kanya-kanyang mga beach resorts, at in mag-island hopping sa manibabang parte kan Bicol Belzo, na siguro ko ng BP Henry, naan mga sakayan o mga bangka na gagamitin ni daan may legal na dokumentos at nakapagparehistro sa inang mga respektibong mga municipal o city tourism office tanganing maibitaran as in may record man ana nasabing opisina sa anuman in kaso magkaigwanan anuman ang mga pangyayari sa tuyang kapalibutan partikular na sa kadagatan. Ana pangapunan BP Henry ni Commodore Ivan Roldan ginibo matapos itong sarong bangka sa BP Henry na bako rehistrado sa may parte ka na barangay Kalintaan Matnong Sorsogon, ana nagtaob ka nakalihis sa o kanang uminaging aldaw dahil BP Henry sa bako timbang o bako marhay o uneven na pagkaka sa karga, itong mga kargamento, pati na itong mga individual. Nangyari ini BP Henry dyan sa may parte kan barangay Kalintaan kan Matnong Sorsogon kung sa inasa tracing individual ang nabugtak sa piligroan sa inang buhay matapos na magtaob itong subangka na sa indang pigsasakayan. Sikon kay Roldan, sakay ka na sabing bangkaan 10 pasahero asin tulong crew asin pasisaring ko na sa isla kan Subic Matnog kan mangyari ang insidente. Inatang na isalbar ang mga biktima sa mga pasira-sira na harani sa lugar asin na ibalyo naman sa Water Asset and Coast Guard at Matnog MTRMO para maitara sa opisina sa tamang medikasyon. Nasa sa investigasyon BP Henry kan mga otoridad na pag-araman na dainag-agi sa Matnog Tourism Office ang nasabing mga persona kung kaya wala man in datos o record ang nasabing opisina pati na itong sakayan pandagat. Ang bako pantay na balanse kan mga pasahero at mga kargamento ang pigihiling na dahilan kan pagtaob kan sa inang mga bangka. Tatakod kay ni BP Henry sa kaya na ipigiri iterar ni Roldan sa publiko na siguro na legal ang mga sakayan bangka o sakayan na pandagat nagagamitan asin may tamang kapasidad ini para na ina makabuksa sa piligroan sa indang buhay. Tulos man na pinadarhanin enforcement inspection apprehension report ang tagsudirikan bangka para ipaaraman sa iya ang posibleng paglabag sa mga esensyong lay sa satuyang kapalibutan. Yan, VP Henry, ang mga lugang pa pong informasyon sa luwas in Zomstaza District. Salamat, Angel, sa report. I-text na po ang mga greetings, mga tugang sa 0969-088-5548, 0966-203-0034 para po sa inyong mga reactions. Asin iba pa na mga anik-anik. Ngunyan tabing agad hindi po sa tuya na programang Morning Hirit. Hello? Hello, good morning, Madi! Apo. Good morning, Mads. Ay, Mads. Good morning. Good morning po. Opo. Good morning. Yeah. Morning. Good morning. Good morning. Good morning. Ulit-ulit. Ako maapod sa ay mata. Nata. Kasi kakamahagad ako kita sa lubong. Dahil nanak mahagad. Para hagad ko sana ligtas ka mo gabos. Ay, salamat ton. Salamat. Mas maghagad ka man akong dara sa imo. Aram ko man.
Ano? Di nga na kung dara kay Chief Ramir. Aram ko man. Oo. Okay. Pero salamat sa imong pangadya na safe akong nakahali, na safe akong nakabalik po. Kamo gabos. Iyo po. Okay. Kumusta ka na, Madi? Oni, pagkaray kan tindahan. Si Padi, kumusta? Hindi siya duman. Iyo ano? Nasa kataluran. Sabagay, wala naman si Padi ano? Wala naman si Padi. Nasa kataluran. Oh, si Padi na Nasa kataluran. si Padi nang bahala sa imo. Dahil ka muna kang magtaram. Okay. May mga hasi ba ako? Ay, iyo pananggap. Okay. Okay. Madi, have a good day, Madi. Pwedeng mag-rate. Ay, kaya daw, halabao naman sa ali. Mag-greet man sa napalan. O, sige, go. Pwedeng muna. Sagin man na mga umusa sa kuya para mag-greet man sa napalan. Sige na ko. Ito siyempre, masaling ka kampi na o dyan taka. Yun man nga. Okay, sige, Madi, go. Yan man pa lang sa ginabatan tabi sa nag-ano sa kuya. Kumusta man siya? Okay. Sa instansya po si Boboy, si Karen, Yana, si Liit, si Jodan, si Mamalit, Oh, boss. si Leti, si Wawi, Oh, boss. gabusin na dyan. Si naman si family dyan sa Marquis Street. Happy Fiesta man pala sa din sa Santa Barbara. Special mission kay Gestado, Balkin, Kapitan. Opo. Sa Santa Barbara. Opo. Sana makabot din sa handa niya. Ay, sa poblasyon. Kamaray, para nangumus na mahagad. Thank you. Bye-bye, Madi. Bye-bye, Padi. Bye-bye. Bye. Pagurang na daing lambing, ano? Nagdadangog ka mo. Pero pag-aki, pamalambing. Always number one, always at your service. Pag may edad na talaga, dahil ang lambing. Pero pag makatapar ka mga aki-aki pa, matindi man ang lambing. Di ba? Matindi man ang lambing baga. Di ba? Good morning! Good morning! Nagdadangog mo sa di... May miss daw ako ngunyan. May miss daw ako. Hindi. Pigalat ko lang. Good morning, Josh! Yes, Buti. Good morning! Good morning, love. Labag apod mo? Ha? Labag apod mo? Bako man? Garbi pagi mo naman sa nasarog ka na orestal. Pero sabi ko good morningan mo, ade. Anong apod mo? Ha? Anong apod mo? Secret. Dapat may apod yan. Igwa. Ngayon, good morning, love. Si ba, kumusta na? Tabing nakapabiloon ta ka, oh. Ano yung magkaibang babati? Ay, happy birthday! Kay? Happy 80... 18. Wala na. Tapos, ano na? Happy birthday po sa mga birthday celebrants natin. Joshua, balik Joshua. Joshua May. Kami Joshua May Bino. Joshua May. Happy birthday. Happy birthday. Joshua May. Tapos. Lang. Ano? Hello? Oh. Yes! Kami Joshua May. Happy 81st birthday Kay. kay Salvador Monsion alias Lolo Adong. Salvador Monsion alias Lolo Adong. Aha. Yan. Ayun man ang Salvador Adong talaga. Iyo. Oh, taga saan din eh? Lidong. Lidong. Lolo. Lolo ni Nono ni Richelle. Lolo ni Richelle. Nakita kayo ni maimbitahan. Ano ay sorry po, mapa-imbitar ako.
Mapaimbitar ako. Lolo ni? Lolo ni May. Lolo ni May. Maray mga aram na, Joshua May. Gusto mo ka ng aras sa Joshua May? Iyo, pwede. Dahil kapag sa iyo, mataonder ka ba ito eh? Dahil pwede. Dahil pwedeng dahil. Lolo Adong... Ano nga nito? Apelyido? Punsyon. Monsyon. Yan. Happy 81st birthday po, ha? Happy 81st birthday. Nagadangog daw ito? Got it. Nagadangog daw? Pirme. Pirme. Si Lolo Adong? Pirme. So makulolo, dahil, Ayo. siguro pipundo sa radyo pag ikana, no? Dahil ma? Kaya nga, nakakaabot tulos. Growing older now. Ako may kamidbid ako. Pag ako na ng programa, pag tune in kan, so pag may dinagog, pag tune in kan kapamilya niya sa radyo, pag tarag pipundo, Nata. ha? Nata. Ipundo niya. Pag may dibati kang iba. Punwa daw ngayon. Maybe. May naka-istorya sa kuya. Taga-daraga. Pag may iba kang nainot na binate, Tito Sok. Ay, gari ba man ang naaraman mo? Gari ba? Okay, sige, go. Yes, BP Henry, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa ragdag niya tong bareta, kinigkig nin solo ang kampo Simeon Ola, kasuod mang hapon sabi BP Henry, matapos na masulo ang female quarters sa laog tabi BP Henry kan kampo. Nako. Susog sa initial na informasyon tabi BP Henry sa mga masasarigan na sources niya to sa Bureau of Fire Protection Legazpi, nag-report sa inda alas 4:24 an hapon kasudma na tigka kalayuhan ang nasabi ng building. Bandang alas 5:50 kana formal man na ideklarar na fire out ang naunang bita ng kasulo tabi DP Henry. Sa follow-up man kan DCGB News sa Police Regional Office 5 sa paagi ni spokesperson Police Lieutenant Colonel Malu Kalubakid. Maray sa naman DP Henry asin na pasalamat. Wala man kay na-record na lugadan sa nasabi ng insidente. Asin wala ning tawo duman sa female quarters kan mangyari na insidente ni Nasolo. Sa ngunyan, tabi BP Henry, man pinidong pinag-iimbestigaran kan Bureau of Fire Protection Legazpi kung na pinagpunan kan kasulo na ini, kung piraan danyos, asin iba pang insidente matapos nga ng kumanayap kasuod mga hapon na kuminigkig magin sa mga pagtaraning ng mga residentes karami dyan sa naunang bitan na lugar. Tangyari. Yan, Kaya palang DPRD kasuhapon, bata nagkukurukat, naghapon akong turog kasuhapon. Ako na daw na bumbero. Yun pala nito, napunang ko nga si Yun Angel eh. Ha? Yun na ito. Natumpo, Deman? Kumusta ang damage? Gulpay man tabi BP Henry, so building sa laog. Talagang makusugman so kalayo ta tignan sa initial details nagpuon so report sa Bureau of Fire Protection alas 4:24 tapos na fire out alas 5:50. Nako. So Okay. sobra man BP Henry sarong oras. Okay. Yan tabi BP Henry na dagdag niya tong sitwasyon alidigdi sa lawas kay bahan si Boy sa mobile Joshua Bino DCGB. Salamat, Joshua Bino. Joshua May Bino sa report. Hali po dyan sa luwas. Alas 5:36 nin morning sa DCGB. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Good morning kay amigong Jerel Aranya. Thank you, Jerel, ha. At saka, good morning, Paring Mar. Salamat sa programa habang dahil kita sa programang ini. Go ahead, Padi. Good morning, BP. Welcome back. Magkararga na sa mga gasolina, Nata, ma-increase o gasolina sa aga. salbatana. Pag-una ko, baga marol back. Sa krudo, dengo na.
Aday ngo na. May rollback. May rollback. Aha. Mhm. Yan. Pero ang final kay ni diyan pang udto. Okay. Basta sabi sa ano yan, sa post kang mga gasoline ano yan dealers, ma-increase ning hanggang piso kada litro ang gasolina. Aha. Pira pa day, pira? Piso. Piso sa gasolina. Aha. Diesel. Sa diesel may rollback na mapuon 10 pesos hanggang 11 pesos. Ay, kada litro. wow! Makaugmahon. Mahayo naman ang lakaw ko. Sa kerosene, 9 pesos to 11 pesos per liter. Wow! Pwede Ma-rollback pang magbago. At yan to ang final. Harayo naman ka ng drive ko na naman. Lampas na. Doon sa inutan pa di. Doon naman sa inutan noon pa. Dahil na magamit kay pababata, makadiritso na. Ata diretso na nga ni. Alright, sa ibang headlines ko Okay. yan. Dagdag na pondo kagatuhan hanggang COMELEC. In kaso ipag-oktaba ang barangay asin sa ngunang kabataan election sa Nobyembre. Taigwa ng pig-submit sa Senado na sarong bill si Senador Amy Marcos na ipag-oktaba ang SK and barangay election dahil sa krisis. Ang rason ni Manay Amy nachimpo ngayang undas. Dakol ngayon maroso ng mga pasayro buda mamal pa ngayon pamasahe baka ngayon dito magbuto. Bako niya na problema. Tapos so 16 billion ngaya gamito na sanang pangayuda. Nya bako yan pa din na date na kon nagtao kan Korte Suprema. 'Di ba? Iya ba kan tinawag kan Supreme Court na pizza? Tapos pinasarman kang kamera. Buda niyan, pinasarman kang kamera. Inapurbaran man inda ginibo man inda yan. Di. Ang plano, Oh. next year October 2027. Di naman pa di malawas dito. Di naman malawas yan ta. Ma 2028 na naman. Yun ang mga kunyabi ko para no, pakiaraman. Rugmaw naman parakpakan. Di sabi man kan COMELEC, considering nga di magad nga kami kay 3 billion pesos ngayang dagdag na pondo pag reset ang eleksyon. Di alat-alaton ta kung anong magiging pangyayari kayan. Sa Senado, naman ka sa korte. Ha? Baka may magreklamo naman sa korte kaan. Iyo. Sa Senado, iguana. Sa Di ba sabi kang korte, Kamara dapat na dabi ka para extend dyan. Kaya nga ni, ining term mo niyan kan mga barangay official, 2 years, more or less 2 years eh. Ang sabi pa, ngaya, last na ini. Pero kung may magabat na rason, pwede man. Yeah. Okay. Kung makumbinsin ninda yan na dahil sa krisis, baka mangyari. Alright, sa ibang headlines, maski may krisis sa enerhiya, padagos ang trabaho kang gobyerno para makapagkatod din serbisyo. Mga nagplano na magkaigo ng military back people power ibinulgar ni Senador Panfilo Lacson. May nag-inganyo da sa laog. Pero ang sabi, dahil nga mangyari, professional nga ang AFP. DOJ dahil pigahali ang posibilidad na wala na sa autoridad kan Czech Republic si dating Congressman Saldico. Pwede. Grabe pala naman, stricto hunda. Stricto hunda. Sa Czech Republic? O dahil, hindi na inailing. Sabi ba tama pa rin sinadangog ko. Sabi nga Bador Duman, Oo. irespeto ito nga ang batas nila, dayo kita digdi. Yan. Tama man. Nadangog, sayang kami sa aeroplano. Pagbaba sa aeroplano, yung si Bareta ngayon nadakop na kuwan. Pero ito palan, di man siya nadakop tama bang pakasabot ko pa? Di man siya nadakop na parte kang effort kang gobyerno? Dahil, bako man ito. Dahil duman sa checkpoint kang Czech Republic? Kundi, kaya siya na, kulang dahil papilis. So papilis, yan. Dahil travel document. Garo lang kayo sa immigration. Oo. Yung papeles. Dahil ka papalaugon. Yes, oo. Pwedeng i-hold ka. Tama. I-hold ka. Pero kung ngayon kumano ko duman sa kaso, dahil man tabi. Dahil pa man ito. Okay. Kaya, dahil man masabutan kung kung pinaluwas na o dahil pa, dahil man nila nailing. Pero padagos ang koordinasyon mo niya ninda, ang sabi may mga bagong grupo na madara ng mga dokumento. Okay. Okay, Senador Ping Lacson, itatalaan ang face-off ni Congressman Martin Romualdez
dating Congressman Saldico as in 18 na ex-Marines sa Senate Blue Ribbon Committee. Ngani ngayang mailing ta ngaya ang reaksyon kang kada saro pag nag-arampang na. Ombudsman Jesus Crispin Remulla dahil daw maatas sa kaso versus Congressman Martin Romualdez. Ini matapos na hagadon kan dating House Speaker na mag-inhibit si Congressman Remulla, si Ombudsman Remulla. Freeze order sa mga propiedad di dating Speaker Romualdez na iluwas na sigung kay Ombudsman Remulla. Mantang Manscarpio masumitir ng reklamo kontra BSP, AMLAC as in House Justice Panel. Dahil duman sa pagbulgardakan mga bank deposits. Pero dahil mampig ako o pig deny na igusin ng araw ka itong kantidad. Alright, planong kaso kan Mr. ni VP Sara, nagpapiling daw ng takot sa ebidensya. Mantang epekto kan foreign divorce sa mga kasal sa Pilipinas, masalang giraray sa Korte Suprema. And palagos ko niyan ang pigigibong ispersos kan PSA para matanos ang listahan ka mga senior citizens danganing makareceive talaga ng cash gift itong mga mag-edad ng 80, 85, 90 hanggang 95. Alright, so yan BP, mga headlines yung napagkagat sa dyan ng PYS Enterprises. Hanap mo sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Oros at Legazpi City. Basta radyo, PYS din yan, 24/7. Konektado kung maski deng Lord. From Newsbase, ini po si Mardila. Good morning. Thank you, Paring Mar. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you, Paring Mar, sa mga headlines in the morning. Sandali lang tabi, Jimmy at saka Jumar. Tapos mo ng pag-asa. Although dahil man medyo dapat kahaditan, may kinaraman, mga tugang sa sitwasyon kang panahon. Pero mas maray na makumpleto tapon sa tuyang segment. Ngunyan alaw. Tabi, pag-asa. Bakay ba ng number kang pag-asa? Dahil nag-ring, oh. Ay, nako. Nako. Doda ko. This is ang duty duman. Maapod nga ito. I-off ko muna. Paki. Oy. Baka sala lang sa pakabugta kang cellphone dyan. Ay, nagring na. Yan. Ino na gayo. Taka-monitor ito. Ino na gayo. Pag-asa Legazpi, good morning. Good morning, Miss Alexis. Good morning po, VP. Morning. Good morning po and welcome back po. Thank you. Good morning. Salamat sa pag-welcome, ha. Opo. Okay. Sige, anong forecast natin? Go ahead, Miss Alexis. Opo, para sa tuyang weather forecast ngunyang petsa 27 ng Abril aldaw pang Lunes, ang easterlies ang padagos na nakakaapekto sa Bicol region. So asahan niya to na sa malaking bahagi ng Kabikulan ay makamati ng bahagyang mapanganuron sagkod sa mapanganurong kalangitan na igwang posibilidad ng mga pulo-pulong pag-uuran asin pagkikilat at pagdaguldol maliban lamang dito sa Sorsogon kung saan mas makusog ang epekto ng easterlies. So mas mauranon sa Sorsogon ngunya na aldaw gawa nga nitong easterlies, no. Sa tuyang agwat ng temperatura ngunya na aldaw tigatayang mag-abot ng 26 to 33 degrees Celsius. Then sa tuyang heat index naman kasuhapon ang pinaka-alangkaw na na-compute ang heat index is dito sa Masbate City kung saan nakapag-compute ng 42 degrees Celsius. Sa the rest naman ng Bicol region, dito sa Legazpi, kasuhapon nag-abot ng 39 degrees Celsius. Sa Daet, Camarines Norte ay 40 degrees Celsius. Sa Huban naman ay 39 degrees Celsius.
pati din sa Pili, Kamsur, kung saan 39 degrees Celsius din ang highest heat index na to. Then sa tuyang forecast na heat index naman ngunya na aldaw, medyo mas magbababa ito gawa ng frequent na mga pag-uuran, mga isolated na thunderstorms na pigi-expect ngunya na aldaw, especially po sa mga late afternoon. Bale, yun po ang sa tuyang forecast. Kali po digdi sa Pag-asa Legazpi, Alexis Ruy Vivar po. Miss Alexis, Yes po. salamat po. Thank you din po. Bye-bye. Bye. Alright, iyan tabi mga tugang ang kamugtakan kang panahon. Hali sa Pag-asa. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Nasa linya po mga tugang si Jimmy na salita sa dagdag na report. Jimmy. Number one. Come in, Jim. Welcome back. Thank you, Jim. Apudan mo na siya sa 0936573241. Uragan sa imo. Na, ano da? Dahing paaram, dahing yang apod pag-abot. Ikaw na ta. Apudan mo na sana. Polian mo. Tino sa imo sa numero? Ayun na, in-announce ko na. Gurang na, magparatampo pa. Obligasyon mo na. Natusunta ka, Jimmy. Gurang na, nagtatampo pa. May obligasyon ka nga eh. Mapagalong pati pag-ayuson ang tampo ki Gurang. Apudan mo na Pero taod-taod. kung mga tampo lang kay mga 10-ager o kwanta, medyo madali. Dahil ka man da kayo nagapaaram, nagabot ka na, dahil wala sana. Sige. Amo na, mabaritan ako sa mga Ikan. dagdag. Latusunta kang salmatana ka. Okay, sige, go. Magkakaiguanin pag-reorganize kan mga mayor na komitibas sangguniang bayan kan uwas ngunya na aldaw sa regular na sesyon. Kung matatandaan ka na kaging simana, nag-motion sa plenaryo si Kagawad Brian Bustamante sa sesyon, Chairman Committee on Laws, na ideklara ng unang vacant ang mga komite sa Committee on Health, Public Works, Local Economic Enterprise, Education, and Good Appointment and Reorganization. Pig-obserbaran kan si GB News durante ka nag-motion si Kagawad Bustamante. Nagkabiriglaan sa laog kan sangguniang bayan dahilan sa wara man sa plano as inday isi na ilalatag kan proponent answering na deklarasyon nada bakante hunaan mga komiting nabanggit. Sa entrevista kan si GB News kay Kagawad Brian Bustamante, ang obheto kan Rigodon, magkaigwadan and fresh mind as in mga kaisipan, fresh mind, tapos kaisipan, fresh ideas, Yan ako amo. as in mga makabagong kaisipan para masustener ang mga priority sa mga pag-implementar ng mga critical programs and projects digdi sa LGUAS. Dahilan kay ni sangonyan sa regular na sesyon magkakaigwa mo na nin pag-fill up kan mga committees para ber maghuroron kan mga agendang nakakalendaryo. Okay. Sa ibong naladuan mayoriya kan sangguniang bayan wala manin Malaysia kita na ni negatibong reaksyon durante kanideklarar na bakante asin magkakaiguan in Rigodon sa mga committees na dating pigkakaraputan ngunyan binuruhian o buburuhian kan mga kagawad and iba naman ang makarapot. Yan, bibiyan sa to yung mga dagdag na informasyon. Jimmy na salita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa lawas. Welcome back, sabi ni Noel. Ali, unta nang i-anthem na nadako para dahil pagtawan ki ano-anong interpretasyon. Ang dapat na term siguro na aprend dahil sa violation, tadakulo na interpretasyon. Iyo mga amigo, ata na. Sabi ni, thank you good morning, Tabi. Noel, pwede na ang cellphone ko. Ang sa kuya tabing number, pwede na ka mga mag-participate sa programa through 0969-088-5548 at saka 0966-203-0034. Alright. Good morning, Mr. Maceda. My friend
my friend, can you please extend my greetings, congratulations to my son, Earl J. Van Chloe Aconia for winning the external vice person of BU University Student Council conducted recently at Bicol University. Wow, the best. Congratulations ha. Congratulations po. Pig English ko tabi kaya malingawan ko na magtaram ki Bicol. Hello. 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 May nag-apod garo landline ito ah. Jay, amigo, mari ang pagka-English mo ah. Davis ang pagka-English mo, amigo. Good morning, tabi kay amigong King Reginaldo. Amigong King, maray na aga. Congratulations, Giraraya, kay Earl J. Van Chloe Aconia for winning the external vice person of Bicol University Student Council. Yan. So, akin ni Jay. Thank you, tabi ah. Congratulations. At saka good morning kay amigong Sir Tony Reyes. Welcome back, tabi. L.A. Legaspi Albay. Good morning, amigo. Sir Tony, maray na aga at saka good morning tabi kay Bossing Leonito Gaviria. Yan. Alright. Nakabakal ki iPhone sa Vegas, BP. Kaya palanday ka nagbakal digdi. Latusunta ka dyan. Pagkara, oy, Noel. Dahil ko kaya, amigo, bumakal ki iPhone tabi. Dahil ko kaya bumakal tabi ki iPhone. Iyo, mahalo ng iPhone. So barato sana, pareho man sana nga, at mag-text ka kang iPhone, mahal na cellphone, sumaresibi, pareho ang abot kan, ang dating kan mensahe, di ba? Mahal na cellphone o baratong cellphone, pag nag-text ka, ang abot naman sa nag-resibi, pareho ang meaning, di ba? Gari man sana pareho kang relo, bumagal kang Rolex, kumpara sa 150 na relo dyan sa kanto, pagiling mo kang oras, pareho, da. Dahil man kipagkakaiba. Tama. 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 Woo! Good morning mga girls. Paningit sa morning hirit kasabay mga tugang si Shara May Leron. Aramon tadaw ang dagdag ka naman. Good morning. Paningit sa morning hirit. Aha, dito tayo. Sabi ni amigong King, did you try the slot machine in Vegas? Ay, da amigo. Di ko tatao. Di ko kayang lumaog naman sa mga lugar na ito. Tasan patanaan sigarilyo. Grabe ang parong. Kan sigarilyo. Pati an, ano yan? Yan cannabis. Naku, namamarong tabi. Shara Meleron, good morning. Good morning po, VP. Asin sa tuyang mga parantabay. Aram daw nindo na sobra sa 2,000 na litro nin tubig ang kaipuhan para makagibo nin cotton shirt. Basado sa artikulong na itala sa Water Footprint Network, ang cotton sarong pananom na sobrang water hungry kung sain kaipuhan kaininin tubig puon sa pagtatanom sagod ini magtalubo, maani asin magin sa proseso kan paggibo nin tela para magin t-shirt. Sa pag-aadal kan mga siyentipiko asin environmental groups kan tunay na cost kan mga produkto kan kalikasan, nabilog digdi ang konsepto kan water footprint sarong paagi para masupol kung gurano kadakol na tubig ang nagagamit sa paggibonin sarong produkto. Dahilan kay ni, nadiskubre kan grupo na average na cotton t-shirt ang nagagamit din poko mas o menos 2,500 na litro nin tubig kung saan pwedeng mas lumangkaw pa ini depende sa klima, irrigation method, asin farming practices kan sarong nasyon. Yan po ang paningit sa morning hirit ko na agaw ni Lunes. Ini po si Shara May Leron, marhay na aga. Salamat, Shara May Leron, sa paningit sa morning hirit. Paningit sa morning hirit. Happy birthday daw kay Ate Russell Ann Tanalyon. Yan, happy birthday Ate Russell Ann Tanalyon. Birthday niya kahapon. Thank you. Yan ha, happy birthday. Belated happy birthday. Sabi po ni Jerome Martinez. Ate Russell Ann Tanalyon. Happy birthday. Hello. VP, Yeah, good morning amigo. welcome back. Thank you amigo. Nagpapasalamat tabi ako nakaraos na so ikaduang Semana Santa. Marolbak mo niyan, Migo? Dili tabi, so ikaduang Semana Santa.
Nata na naman. Ayuno sa ere. Latoson ta kang salbat. Badulan ta ka na. Magba ka na nakaapod ka na sa cellphone ko. Iyo baga. Yes na baga. May nadangog na ako sa imo kas bago. Arin. Sabi mo baga pag nagbakal ka kay Rolex saka relo na 150 taon pareho ang oras. Iyo baga. Pero may pagkakaiba man kabit BP. Ang duwang rilongan? Iyo. Nata. Pag duman kabit sa 150 taon, mahiling ka kay oras. Oh. Ikasanaan mahiling. Gari tama ka man ha. Latoson. Pag duman sa Rolex, dakulo na nakikilig. Dako na. Migo, duman sa Vegas, mayroon sa mga Rolex. Ano ito sa ropa? T-Sot. Ano pa itong rilong ito? Iniling ko sa presyo. Kang kinumpute ko sa cellphone ko, Migo, may 3 million pesos. Iyo baga. 1.5 million. Iyo baga. Iniling ko sa oras ni Dabuda sa oras kang rilo ko. Pareho. Pareho talaga, pero dako lang makikihiling sa imo. Ay, inda. Sige, tabi. Yeah, okay, thank you. Good morning. Patawadon kita. What's going on? Patawadon kita nin mga kalag na nagkaberitay, mga tugang sa matanag. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Jomar Bien, nasa linya. Kamin, Jomar. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Welcome back sa, pagkasino sa Las Vegas. Nagkasino ko lamang, BP Duman. Ha? Nagkasino. At dengan ako nakakalaog, pag tambara mo pa sa pinto, say ko ang aso. Sigarilyo. Paminsan parong parong kan marijuana dan sa nako. Dahil pwede. Paglag mo pa sana, magkakirilas kan mailing mo. Dahil na sana. Ako baga, pag dumang ko kan 2010, buminalo baga ako sa slot machine. Nakabakal akong kamerang bago. Sasabit, pag first time mo da, manggagana ka? Siyempre, dahil naman ito mga otro. Okay, nga, papaganaon ka dahil. Dahil naman ako mabalik kaya duman. Ako ta. Basta? May haba akong mahiling. May haba akong mahiling. Tapos sa mga nag-deserve baga, sa mga nag-deserve. Ayaon duman sa mga high class. Abo akong mahiling. Abay akong mahiling. Mahiling mo naman, BP, sa mga, kung nahiling mo sa mga garubaga, so nagpakasulot ki mga magayununo na, bako man na so mga expose? Mina. Ano ito? So mga mamahalin itong mga halos legal bagang kaya ang prostitution doon, harap-harapan? Minatras ako, tayaw si Pambrina kasi, sir. Kaya man pala. Pero di ko talaga kaya ang parong. Ang parong anday ko kaya eh. Pagday ka kaya nagsisigarilyo, araw gayang kan? Yeah, nagiwas akong magkasipon, Buda. Pero pagkaaga baga, agihan mo giraray ito pagkaagata, ang room nasa 22nd floor, pagbaba mo. Dahil parang sigarilyo, hindi ko nang pigigibo duman. Baka pigano ninda, so ano yan, so pigihigop, may panghigop. Pero pag grabe ang tao, nako, sus ko, nakulog ang alunan ko. Kaya, pagbanggi talaga, iyo. Dahil na. Okay, may pigawasan na akong habo kong mahiling. Iyo man nga baliktad ka man. Iyo man ang gustong hirilingon ka ni bang nagdoroman, ikaman, baliktad. Ay, natawag ka para hahanap ako ka. Nagawa man ako sa diri. Correct. Iyo man ang God. Di ba? Very good on talaga ang ninong ko. Natural. Igawa kang sa diri. Magkaparailing kang iba. Iyo man ang God. Di ba? Salud ako sa imo. Tama ka dyan, Ihado. Sige, go. Aktibo man ngunyan, bako sana sa indang opisyal na trabaho, na iba pang mga ahensya kang gobyerno, kundi maging ang pakikipag-salamuha, asin pagtataon ng serbisyo sa komunidad. Ini ang pinatunayan kan Bureau of Jail Management and Penology
pati naman kan Philippine Coast Guard tabako kan dahilan ta kanakalis na simana an duwang ahensya kang gobyerno ini sa pakikipagtabangan kang JCI iyong buminisita digdi sa bisita San Miguel sa syudad kan Tabaco para magtaon ng community service. Sa impormasyon na nako kang DCGB News, magkaturuang ang tulong grupo na magpasiring bako lang sa barangay bisita kundi baging sa barangay Rawis kan San Miguel para magatod kan edukasyon, public service as in environmental advocacy ninda, mga inisyatibo na makabenepisyar sa komunidad. Ang Bureau of Jail Management Penology iyo ang nanginot sa sarong programang basa sa bangka, sarong inisyatibo na pakikipagsalamuha sa mga kakian na sarong storytelling activity na mapromitir ang edukasyon. Mantang ang Coast Guard man iyo man nangenot sa One Kid One Tree program sa Bisita San Miguel na iyo man ang nagpopromotir kang awareness kan mga kaakian sa pangapaman kan kapalibutan. Magpapatunay lang daw ini sabi kan mga pamayok ang naunambita ng mga ahensya na ang sa indang serbisyo bako sa nasalaw kan opisina asin sa regular na trabaho ninda kundi maging sa iba partikularmente ang pakikipagsalamuha sa komunidad. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali dyan sa luwa. Nagdadangog Ang mga balita susunod. Makalipas lang, ninagkaper ang mga patalastas. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Pag acidic ka, magkakasakit ka. Paano mo malalaman na ikaw ay taong acidic? Madaling mapagod at manghina, sakitin. Maraming aray sa katawan, organ failure. Madalas magkaroon ng mga infection, virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells mabubuhay sa iyong katawan dahil ikaw ay acidic. Address your acidity, you will address your ailment. HCI Power Trio, CMD, CPF at Cell Bio Juice. Kontra-acidic, iwas sakit, pampalakas, pampasigla, pampalusog, pampagana, pampaganda, pampagwapo, pampatalino, pampahaba ng buhay. For more information and free health consultation, visit CMD office at 2nd floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. You may call or text 0939-904-0717.
Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, alas 6 ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puyaan sa indong tagapagbareta. Headlines, mga tugang kan mga bareta. Ngunya pong aldaw Lunes, 27 po kan 27 ngunyan mga tugang kan bulan na Abril, serye ng brownout sa mga lugar na sakop kan Bitano Feather 4. Mamamatian ngunyan na aldaw sigon sa Aleco. Apsemo dahil matugot na magbulta sa kanya-kanyang harong ang mga evacuees na apektado kan pagburoto kan bulkan mayon sa tahaw kan na mamatian na sobrang alingahot as in init kan panahon. Sa lado nasyonal, dagdag na pundo kay Puan kan Comelec in kaso ipag-oktaba ang barangay as in sangko ni ang kabataan election sa Nobyembre. Mga nagpaplano na magkaigwanin military back people power ibinulugar ni Senador Ping Lacson. Sa ibang nasyon, US President Donald Trump ligtas matapos ang pagbalo na mambadil sa White House Correspondents' Dinner. Sa Business News, Department of Energy, PNOC, nag-importa nin 21,000 metriko na tonelada in LPG gikan sa Amerika. Health News, mga bados, na mamis mahilig na kumaonin bunay. Dakula ang posibilidad na magkaigwanin aki na halangkawan IQ sigon sa mga eksperto. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta niya to sa lado lokal. Mamatian ngunyan na aldaw ang seryenin brownout sa mga lugar na sakop kan Bitano Feather 4 sigon sa anunsyo na ipinaluwas kan Albay Electric Cooperative Aleco. Sa anunsyo, sarong oras ang brownout magpon alas 8 nin aga, sagod alas 9:30 nin pagkaaga ngunyan na aldaw na makakaapekto sa Barangay Pawa, Dita, San Joaquin, portion kang Rawi sa Legazpi City. Mientras sa 5 oras man na brownout pon alas 8:30 nin pagkaaga, sagod alauna nin hapon makaapektar sa Barangay Bugtong, Legazpi City asin portion kan Tagas sa Daraga Albay. Dagdag pa kan Aleco na dahilan ini kan pag-facilitate kan isolation kan Pawa, Bugtong 3-phase lateral asin pagbugtak nin tapping point sa mga poste sa Bugtong sa Legazpi City. Mientras tanto, iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado lokal dahil po matugot. Anap mo na bumalik sa kanya-kanyang harong ang mga evacuees na apektado kan pag-alboroto kan bulkan mayon sa tao kan na eksperyensya na sobrang init kan panahon. Sa entrevista kan DCGB News kay Apsemo Chief Bobby Cristobal, sayang sinabi ang FIBOX ang may puder sa pag-monitor asin pag-rekomendar kan mga dapat na ibaba o kung dapat nang ibaba ang alert level kan bulkan mayon. Nasa poderman kan gobyerno ang pagdesisyon kung dapat na paulion ang mga residentes na apektado kan kalamidad. Alagad sa pagpapadagos kan monitoring kan FIVOX, padagos ang aktibidad kan bulkan mayon na peligroso sa mga residentes mantang maigpit pang ipinagbabawal ang paglaog sa 6 kilometros na permanent danger zone. Katagod kay ni Siniguro Cristobal ang pagpakarhay kan mga pinag-iistaran para mientras kan mga evacuees sa pagkipagkoordinar sa LGU, lokal na DRMO sa rural health units para sa pagmonitor sa salod-dalo na kan mga kakian. Pero di ita pwede itugot nga magbalik sila sa laogang 6 km permanent danger zone considering na nakataas pa po ang alert level 3. Ang sa tuya pong gigibuhon is to make sure na ma-assisteran sa tuyang LGUs, ang sa tuyang mga LDRMOs sa pagmanehar kan sa tuyang mga evacuees sa evacuation center. Apsemo Chief Bobby Cristobal sa entrevista kang DCGB News.
Mientras tanto, dagdag na report hali po sa luwas kasabay si Al Armario. Padagos ngunyan, ana suporta ka na ko Bicol na mapapasog pa ang mga programang pang-edukasyon. Sa pahayag ni Congressman Attorney Pido Garbin Jr. na ongoing ngunyan, ang mga proyektong classroom Bicol-wide para ang problema kan mga estudyante sa kakulangin in mga pasilidades siring kang classroom lalo digdi sa Albay ongoing ang project sa mga darakulang eskwelahan dahil gulpi ang volume kan mga estudyante gusto ining may habol sa class opening ngunya na Hunyo kaya diretso ang mga patrabaho siring mandigdi sa Legazpi City sa royan kan prioridad sa administrasyon ni Alcalde Hesiama Ismael sa suporta kan ako Bicol. Alarmario, DCGB. Mientras tanto, iba pa niya tong bareta sa lado lokal. Nasa linya ang dagdag na report kay iba si Karen Ala. Karen, good morning. Go ahead. Go ahead. Pangani napapasa kamot kan gobyerno provincial kan Albay Anteng Miranda Park. Halagad dito siyang nagpapalyar na ang mga masitas asin ibang mga bagay-bagay digdi. Personal na nanotisyan kan DCGB News sa ang palibot na masitas aralang na marana sa tao kaining init kan panahon. Ang ibang mga playground equipment paralisado na. Ang mga bollard light kay napapamugpas na maray asin ang fountain halos stagnant ng dugi ang tubig. Sa payag na nakuha niya to sa DPWH 2nd District bilang implementing agency, sinabing ang gabus mantang day pa na-turn over sa probinsya, nasa lindong pa dapat kan kontraktor. Sa madaling sabi, nasa pagmangno pa dapat kan kontraktor ang parke, asin ano man na mga nakaburog taktigdi, habang day pa pigkapas ang responsibilidad sa probinsya. Mantang susog sa nakumpirmar kan DCGB News, pinagbari din na sa nainiikang Provincial Engineering Office, tanganing luway-luway ibalik ang kagayunan kan mga masitas na napabayaan na mintirang bulan. Yan ang report, Karen Ala, DCGB News. Mientras tanto, mga tugang sa iba pa niya tong mga bareta sa lado lokal. Kumpiyansa o kumpanya nin bus na imbulto sa road crash sa Libmanan Camarines Sur. Pinadara din showcase order kan o show cause order kan Land Transportation Office sa Bicol. Report kay Angel Mostaza. Hinagadanan paliwanag kan Land Transportation Office Bicol ang sarong kumpanya ni pampasaherong bus na imbelto sa road crash sa Libmanan Camarines Sur kan uminaging Aldawa. Sigon sa LTO Bicol, sa bagikan sarong show cause order, pigtatawan ng direktiba ang kumpanya kan bus na magpaliwanag sa laog ni 10 Aldawa kung nataday dapat sinda sa angatan nin kaso nga pagbayular sa reckless driving sa ilarom kan Section 48 kan Republic Act 4136. Ang lisensya naman kan driver na imbelto ang ipigpalarom naman sa 90 aldaw na preventive suspension mantang ang mga vehikulo ang ipigpalarom sa alarm status. Sa ilarom kan panginganot ni Regional Director Edgar Allen Castillejos kan LTO Bicol padagos ang silang commitment na masiguro ang kaligtasan kan kabus. Alas 5 nin aga kan Sabado, Abril 25 kan mangyari ang insidente sa Zone 5 kan Barangay Bicol, Libmanan Camarines Sur kung sa ina pigsasabing aligado nga nagkakaigwa o nagkakaigwa ni na road repair sa lugar kan kaya nag-iwas ang nasabing bus dahilan para maulog ini sa espasyo sa gilid ka na tinampo. Sigon sa driver, dain na tiga preno na kanabiglaan dahil sa posibleng pagtaog kan sa iyang vehikulo kung kaya nangyari ang insidente. Wala naman na i-report na naggadaan sa nasabing insidente alagad nagkapira mga pasahero ang nagsapar ni na minor injuries. Nagdag na bareta, Angel Mostaza, DCGB News. Advokasya sa paglinig nin salog sa Libon na bilog. Jimmy nasalita sa report. Sarong advokasya ang nabilog sa Libon kung sa'y nagkasararo ang mga may kaisipan sa ibong kantaginit at mga barangay opisyal sa sin mga residentes nagmukla nin programa titulong Libon Forward sulong talinigon tarabangan sa barangay Zone 1 asin Zone 2 iguanin salog kung sa'y piut na ang agihan kan tubig silted na dahil sa mga ragpa, mga basura asin maawuto na.
ang tarabangan na mundag matapos panginutan ni Mr. Jan Liao, katuwangan ni LGU, Philippine Army, PNP, Barangay, nagboluntirman ng nintabang, Sinda Pulangi Councilor Winels Buendia, asin City Councilor Ted Residilla, kan ligaw kung saan matrayumpo ang tulong Domingong sunod-sunod na paglinig, ngunyan trangkilo na. Malinig na ang salog, imamantinir na lang ini kan barangay sa panginginot kan duwang punong barangay Pinda Evelyn Salgado, asin Kapitan Julie Mariscotes Ramos, an kalinigan kan salog asin masigurong dai na ini pagpaparatarapukan nin man lain-lain na mga basura tanganing paglaugman o maglaugman an taguran dai ng problema sa bahaan na mga residentes digdi. Duro diretso an kasiyang ini, maski sa iba pang party kan libon asin kamautan kan mga may pagkakulog sa kapalibutan na mapahiwas pa ining advokasy ang ini adaptaron sa ibang barangay asin munisipyo digdi sa Albay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, mga senior citizen na mabakalin 20 pesos na bagas, alas 4:40 kasubago, day pa daw pigpapalaog sa Embarcadero. Report kay Joshua Bino. Iyo man giraray sakripisyo para sa mga senior citizen na gustong makabakal nin 20 pesos na bagas, sakripisyo sa pagpila sa bagong benyo, kaya bagong lokasyon kan distribusyon na iyo na Embarcadero de Legazpi. Kung matatandaan, ang venue talaga o kaya lokasyon kan pagpabakal ni na 20 pesos na bagas, yaon sa warehouse kan National Food Authority o kaya NFA digdi sa Legazpi City. Kung saan nagdesisyon sa paagi man kan lokal na gobyerno nakihuron sa NFA asin sa Food Terminal Incorporated na ilipat na lokasyon kan pagpapabakal tanga gibuhon mas konbinyente para sa mga residente asin mga parabakal an pagpila asin malikayan na ma-expose sa tunog, init asin na uran sa lawas kan warehouse kan NFA kung kaya napag-urulayan na ilipat ini dyan sa Embarcadero de Legazpi. Inot na simanang implementasyon kan bagong venue kan distribution kan bagas, magayon ang nagi na pasistema kung sa alas 5 nasa laog na ang mga senior citizen nakapila pero nagpakaturukaw. Mas magayon, mas conveniente sa parte kan mga senior citizens na mga parabakal. Alagad ngunya naman aldaw ni na Lunes sa paglibot-libot kan mobile unit kan na DCGB News na pagkikita sa nasabi ng area kung saan alas 5:40 kaso bagong maagahon gulpe nakapila sa lawas kan Embarcadero de Legazpi sa gilid o kaya sa may tampekan na dagat. Sigon sa mga senior citizen dahil panganya kami papalaog kung kaya gulpi naman ang natawo sa lawas kan nasabi ng area asin duman mo na naman nagpirila para makabakal kan 20 pesos na bagas. Kundi siyempre ang kinamarayan man oras na pinaralaog na ang mga ini dahil naman aboton ni na sobrang init yung aldaw kaya sundo tagtawad na udto para sa na makabakal nin baratong bagas. Kundi talagang kaypon man ginaray nindiit na suro sakripisyo maagahon nagpila sa lawas man ginaray ang mga senior citizen. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. 20 makalipas ang alas 6 nin pagkaaga, bareta mga tugang sa Lado Nasyonal, makalipas lang kan mga patalasta. GB News Express. News Express. GB News Express. Ako po ay si Aling Lydia. 45 taong gulang na po. May alta presyon ako. Di ko alam na nakaapekto pala ito sa paningin ko. Ang sabi ng doktor ay nakakadulot ito ng pamamagas sa mata. Sasakit ang ulo at malabo ang paningin ko. Itong iBerry, nakatulong sa mata ko. Meron naman akong gamot sa alta presyon, pero itong iBerry ang para sa mata ko. Naiwasan ko ang ibang komplikasyon.
Kaya labis ang pasasalamat ko sa iBerry. Anom na dekadang nang nagsisilbi, nin may pagmakulog, asin nagahatod, nin magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot, kan sa indong mga pangarap, 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran, ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito, naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Hanap mo ba kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix na tataglay na bisag galing ng lavender extract na sumusuporta sa masarap na tulog, collagen para sa matibay na buto, glutathione para sa kutis, amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level at iba pa. Sugar-free stevia ang pampatamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, na patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Agamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pangsiyensya, pangteknolohiya at para sa masa. Muling iere, diskusyon nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Abangan tuwing 1st and 3rd Fridays of the month. Diskusyon Season 2. Kompleto at sigurado. Kompleto at sigurado. Ngunya na taong 2026, bagong programa, bagong sigla para sa kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Uni na ang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division an sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad.
Sa programang ini, mas pinarani ang serbisyong gobyerno sa namamanuaan sa Gabay sa Marhay na Paggogobyerno. Mas pinahiwas ang pagkuha sa yamang dagat sa Buhay Dagat, Fisheries and Aquatic Resources Hour. Bago man ang mga segment ang madadagdag, nin mas modernong diskusyon asin kaaraman. An Gabay Isip sa Himpapawid para sa kalusugang pagkaisipan. Asin ang usapang kapayapaan para sa pangkinaba na issue asin sa papel ka namamanuaan sa pagsulong nin katrangkilohan. Sa pangingenot kan sa inyong host, Professor Edgar Barameda, asin Professor Seth De Matera. Makakanangog kamo nin malinaw na impormasyon, makabuluhang diskusyon, asin inspirasyon para sa komunidad. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Madadangog kada Miyerkules alas 11 hasta alas 12 minuto. Live sa DZGB 729 kHz. Udok sa paglingkod para sa sambayanang Albayano. GB News Express. GB News Express. Alas 6:27 oras mga tugang sa Pilipinas. Padagos kitang unyan sa mga bareta. Aminado pa ang Commission on Elections o COMELEC na mga ngaipunindugang na pundo in kaso malabos ay pag-uktabaan barangay asin sanggon ng kabataang elections. Sa tahong papan girara ini kan rekomendasyon ay postpone ngunan eleksyon dahil sa epekto kang krisis sa Medio Oriente. Sigon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, napisar kan 85% na sindang handa para sa indang magigibok ang Kongreso na ang magdesisyon sa pag-uktaba na eleksyon na katalaan sa Nobyembre 2. Sa likod kay ni sa girara sindang mahagad indagdag na pundo dahil sa mga gastos arog kan panibagong pagpaparehistro, dugang na presento, mga kagamitan, balota asin paratokdo na maserbis sa eleksyon. Aboton nin sagkod 3 billion pesos ang kaipuan na sarong reset o pagpapauktaba kan barangay asin sanggunian kabataan elections. Nagsumiter po si Senador Amy Marcos in Senate Bill 2067 o propestong lay na may kamabutan na ipag-uktaba ang barangay asin sangguniang kabataan elections o BSKE sigon sa o gikan sa Nobyembre 2026 pasisering sa Oktubre 2027 dahilan sa kaaditan na posibleng dai makabuto ang dakol na Pilipino dahil sa langkaw na pamasahe por medyo kan pagmahal kan krudo. Tinawanin doon kan propuesto na kung ipag-uktaban eleksyon padagos ang magiging serbisyo kan opisyal sa barangay sarong dakulang tabang para matutukan inda ang pagsimbag sa pangaipokan sa indang komunidad sa tahaw kan krisis. Apera kay ni pinuntuman na maabot sa 16 billion pesos ang gagastuson para sa barangay asin sangguniang kabataan elections o BSKE sigon sa Commission on Elections apera sa dagdag na gastos sa Philippine National Police, Department of Education asin lokal na gobyerno. Ipinag-insiste ni Marcos na mas marhay kon gagamiton na nasabing bilyones na budget sa pagtaonin panginot na pangaipokan mga Pilipino arog kan pagkaon, krudo asin iba pang serbisyo. Sigon kay Marcos kasunod man kan undas ang eleksyon kon kaya pigalaoman ang grosso kan biyahero asin halangkaw na singil sa pamasahe. Sinabi kan senador na importante ang undas sa mga Pilipino bilang panahon kan pagirondom sa dipontong familia kon kaya dapat na pabayaan ng una ang mga Pilipino na magpangadji asin giromdomon ang sa indang mahal sa buhay sa Nobyembre na bakong okupado kan eleksyon asin pamumulitika. Naging o dai magiging ulang ang mamatian na krisis sa enerhiya kang nasyon para isulong asin ipadagos ang pigigibo kan gobyerno para sa interes kan namanwaan. Inang pahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa iyang semanal na vlog sa tahaw kan padagos sa paghampang sa agyat kan epekto kan halangkaw na presyo nin petrolyo dahil sa padagos na tensyon sa Medio Oriente. Sigon kay PBBM, diretso ang pag-ibon nin mga tinampo, paggatod din serbisyong pangsalod, pag-alalay sa mga estudyante, asin pagkurtar kan krimen, magapadagos man ang pagtabang kan mga atleta, pagsulong sa kultura asin artes, asin pagpapakusog kan turismo. Sinabi kang presidente na magpapadagos ang trabaho kan gabos na mga sangakan gobyerno, gurano man kagabat ang problemang kinakatubang kang nasyon. Apisar kan kinakatubang na mga agyat, sinabi ni Marcos na diretso ang pagpatindog nin paharong kan gobyerno para magkaigwan nin ligtas asin di kalidad na istaran kan mga Pilipino asin siniguro na ang backlog sa housing program gigibuhan din paagi tanganing gabos ng pangangaipo sa paharong magkaigwan nin sariring residensya.
Ibinulugar mga tugang ni Senate President Pro Tempore Pampilo Lacson Jr. na may nagkaperang grupong naghihinguha na magagaling suporta gikan sa mga miyembro kan Uniform Services sa posibleng military back na People Power Revolution sa taho kan mga kontrobersiyang kinakaimbiltuhan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. as in Vice President Sara Duterte alagad malabog na magtrayumpan siring na nakdang. Sigon kay Lacson, may impormasyon na nakaabot sa iya na may nagkaperang retiradong opisyal ang naghinguha na mangalap nin suporta hali sa laog kan Armed Forces of the Philippines o AFP sa tahaw kung may tsansa na magtrayumpan siring na paghiro. Sinabi ni Lacson na wara dahil sa professional ang AFP kung kaya wara din compelling reason para magkaigwanin military junta o sa upang People Power Revolution. Kan taon 2025, kinuntar ni Lacson ang propestong military back na reset o junta sa taho kan dagit na ang publiko, session in corruption asin ipinag-insistir na dapat magtinir ang panibagong laog kang constitutional process. Tinawanin doon ni Sir Aram kang 1987 Constitution ang linya nin presidential succession magtatapos sa House Speaker. Ini ang saro sa mga dahilan kung nata niya isinumiter ang designated survivor bill na magpapahiwa sa succession tanganing maisabay ang pinaka-senior na miyembro kan Senado asin Kamara. Dai, pigahali, mga tugang kan Department of Justice ang posibilidad na nakaluwas na sa kustudya kan mga autoridad kan Czech Republic ang dating kongresista na si Saldico. Sinabi ni DOJ Secretary Frederick Vida na warang garantiya na pugol pa kan autoridad Tsiko asin magkaigwan ng respeto sa unsigned lay. Bakusog na pigkumpirma asin pigberipikar pa kan DOJ ang nasabing mga report. Nagtao sindanin mga informasyon sa mga immigration official kan Pilipinas asin kapulisan na siko nasa kustodya kan autoridad kan Czech. Personal na nagduman sa Czech Republic sa Secretary Vida para makakuanin informasyon asin hilingon ang posibilidad na makapagtaon red notice gikan sa Interpol kontra kayko. May panibagong grupo na maduman sa Central European country para darahon ang nagkaperang dokumento na nagtataonin rason para sa red notice kayko. Wara manin na hiling na deadline dahil sa igwang sariling sistema ang Czech na makakapagtaonin irespeto o magakanigong irespeto. Kung magigiromduman inot ng inanunsyo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na nakusustudya kan Czech Republic siko dahil sa kawaranin dokumento. Siko pigimbelto sa iba-ibang anomalya may kinaraman sa flood control projects. Ginusto po o kaya gusto ni Senate President Pro Tempore as in Blue Ribbon Committee Chairman Pampilo Lacson na sa giraray na imbitaran sinda dating House Speaker Ferdinand Martin Romualdez sa masunod na pagdangog kan komite as in pampangon iniki na dating Congressman Saldico as in ang dating soldados na nagatod sa indanin mga kickback sa iba-ibang personalidad. Ini matapos magpahayag si Romualdez sa sarong video message na pwede nang pangaranan ang nagkaperang personalidad na imbelto sa isyo kan flood control. Sigon kay Lacson, mas marhay kung maghampangan sinda Romualdez ko asin mga dating soldados na nagasabing sinda nagatunin kickback sa iba-ibang personalidad kay bahan ng dating House Speaker. Kanhaputon, manungod sa posibilidad na wabot kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang ebidensya, Tanwanin doon ni Lacson na susundan kan Blue Ribbon Committee panel ang ebidensya maski umabot pa ini sa presidente. Siring man sa ngunyan, wala pang halaga ang ebidensya kan mga pahayag niko na nag-imbelto sa presidente na pigasabing kickback dahil day ini ginibo sa larom kan panunumpa. Pareta, mga tugang sa lado nasyonal, masuno o kaya sa luwaskan Pilipinas, makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Rise to the summit, drink up. Rise to the summit, fuel up. Rise to the summit, rise up. The right hydration matters. To perform. To win. To rise above challenges. Top athletes like EJ Obiena, Bella Belen, and Dwight Ramos choose Summit Natural Drinking Water. Fuel your peak. With the right hydration. With the right minerals. Drink up, fuel up, rise up, rise to the summit. Summit Natural Drinking Water. Summer heat is on. Mag-Summit ka muna. The right hydration with the right minerals. Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro. Si Limarina. Multivitamins pa.
Ang Liver 8 Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liver 8 Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liver 8 Pro. Liver up na tayo. Liver 8 Pro. Mabibili ang Liver 8 Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Slimmering Plus Multivitamins is a generic name of Liver 8 Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver 8 Pro. May Slimmering, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver 8 Pro. Strong values, strong minds, strong futures. Build them up for your child today with Sunshine International School, shaping leaders, achievers, and responsible citizens. As a value-laden institution with strong academic foundation, providing holistic development and a safe and nurturing environment with competent and caring teachers for a guaranteed bright future. Give your child the advantage of a quality education with Sunshine International School from our Little Angels Life Skills Center for 2.5 to 3.5 years old, pre-elementary for toddlers, nursery, kinder, and prep, ages 3.5 to 5 years old, to elementary and junior and senior high school. Enrollment for newcomers is now going on. We also offer summer classes for all levels. First batch starts on May 13, 2026, and the second batch on June 3, 2026. Visit us at Doña Maria Subdivision, Tagas, Daraga, Albay. Call 052-483-4488 or email sisofl01@gmail.com. Enroll at Sunshine International School and secure your child's future today. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta. At very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/Albay Computer. GB News Express. GB News Express. Baretang unyan mga tugang sa luwaskan Pilipinas. Ligtas po si US President Donald Trump gikan sa White House Correspondents' Dinner sa Washington Hilton Hotel matapos ang report nin pagbalong pambabadil sigon sa Secret Service. Sarong armadong lalaki ang nagbalo na maglaog sa main screening area kang hotel asin nagpaputok nin shotgun. Tulos na inibakwar si Trump, First Lady Melania, Vice President J.D. Vance asin ang miyembro kan gabinete. Manta nagkukurahaw ang mga bisita nin get down asin nagtago si rarom kang lamesa. Sarong agent kan Secret Service ang tinamaan pero ligtas dahil sa protective gear. Nasa kustodyaman kan autoridad ang suspect asin pig-investigaran ang insidente. Sa iyang Truth Special o social post, inumaw ni Trump ang marikas na aksyon kan Secret Service asin law enforcement mantang siniguro na ligtas ang gabos na opisyal. Ang insidente nangyari sa parehong hotel kung saan binalo na gadanon si US President Ronald Reagan kang 1981 na ikatulong beses na naging target si Trump nin mga pagbalong pag-atake. Kaibahan ang insidente nin Butler o sa Butler sa Pennsylvania rally kan taon 2024. Nagpahayag ang White House na mapaluwas ng official na pahayag si Trump may kinaraman sa nangyari. Sa grado ng tinawanin doon kan insidente ang kahalagahan kan makusog na seguridad sa mga publikong pagtripon kan presidente. Negosyo, mga tugang, bareta po sa negosyo, ngunyang pong aldaw nin Lunes sa GB News Express. Business News.
Nakakuha po ang Department of Energy as in Philippine National Police o Philippine National Oil Company o PNOC nin 21,000 metriko toneladang supply nin LPG sa Estados Unidos. Parte ini kan pagsiguro sa estable as in sufficient supply nin petrolyo sa nasyon sa tahukan krisis sa Medio Oriente. Sigon sa DOE, ang paabot na shipment na katalaan may deliver po on Mayo 20 sa 31 as in ididiskarga sa barang Batangas, mapaytaas kang LPG inventory kang nasyon as in mapakusog sa supply buffers para sa mga household as in negosyo. Panagos man nakipagtabangan ang DOE sa iba-ibang sektor para mamantener ang seguridad sa supply ng enerhiya sa nasyon. Mga tugang health news kasabay si News Director Mar de la Cruz. Ang pagkaon daanin bunay o ang mga mamis na bados o mga ina na bados na mahilig kumaonin bunay, dakula da pa ang posibilidad na magkaigwan aki nin halangkaw na IQ. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Good news sa mga bados na mamis na egg lovers dahil nagluwa sa pag-aadal ka mga Researchers Confederation of American Societies for Experimental Biology o FASEB Journal, sarong non-profit organization sa Amerika na nakatutok sa biological and medical research na may markay na epekto ang pagkauning bunay ka mga preggy mamis sa saindang mga umboy o newborn babies. Sigon sa mga pag-uugid kan FASEB researchers, mas marikas ang reaksyon kan mga 13 bulan na aki kan mga ina na mahilig sa bunay. Darakan kada bunay an maabot sa 115 na milligrams nin choline na nagtatabang sa mga babies na makapagproseso ni mga impormasyon. Sa katunayan, mas dakula ang tsansa na magkaigwan ng baby na may halangkaw na IQ pag nagkakaon nin sarong bados nin siyam na bunay o alkaw. Pero patanid kang grupong FASEB o Federation of American Societies for Experimental Biology na siguro doon ang balansing pagkaon dahil sa langkaw ang cholesterol kang bunay na delikado sa health bako sa nakan baby kundi pati na sa mami. Health news from Newsbase, Mardila, dahing iba. Pampatali pa rin ang bunay kung bados, ano? Ingat ka mo, Tama ito, halangkaw po ang cholesterol, bad cholesterol kan bunay. Nasa linya mga tugang ang report sa kamugtakan kang panahon kasabay po si Alexis Ruivivar. Para sa tuyang weather forecast nunyang petsa 27 ng Abril aldaw pang Lunes, ang easterlies ang padagos na nakakaapekto sa Bicol region. So asahan niya to na sa malaking bahagi ng Kabikulan ay makamati ng bahagyang mapanganuron sagkod sa mapanganurong kalangitan na igwang posibilidad ng mga pulo-pulong pag-uuran asin pagkikilat at pagdaguldol maliban lamang dito sa Sorsogon kung saan mas makusog ang epekto ng easterlies. So mas mauranon sa Sorsogon ngunya na aldaw gawa nga nitong easterlies, no. Sa tuyang agwat ng temperatura ngunya na aldaw tigatayang mag-abot ng 26 to 33 degrees Celsius. Then sa tuyang heat index naman kasuhapon, ang pinaka-alangkaw na na-compute ang heat index is didi sa Masbate City kung saan nakapag-compute ng 42 degrees Celsius. Sa the rest naman ng Bicol region, dito sa Legazpi kasuhapon nag-abot ng 39 degrees Celsius. Sa Daet, Camarines Norte ay 40 degrees Celsius. Sa Huban naman ay 39 degrees Celsius. Pati din sa Pili, Kamsur, kung saan 39 degrees Celsius din ang highest heat index na to. Then sa tuyang forecast na heat index naman ngunya na aldaw, medyo mas magbababa ito gawa ng frequent na mga pag-uuran, na mga isolated na thunderstorms na pigi-expect ngunya na aldaw, especially po sa mga late afternoon. Bale, yun po ang sa tuyang forecast. Kali po digdi sa Pag-asa Legazpi, Alexis Ruivivar. Salamat, Miss Alexis Ruivivar sa kamugtakan kang panahon. Nagsurat kan Bareta News Director Mar de la Cruz.
Katuwang po mga tugang ang mga pag-iribata dyan sa newsroom kandi si GB Jenny Balyaran, si Nicole Ann Gloriani at si Chara Maileron. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, RNR Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Congratulations, Mommy and Daddy! Ako si Doc Mike. Bakunado na po ba si Baby? Bago umuwi, siguruhing mapapakunahan muna si Baby ng BCG vaccine para sa tuberculosis at Hep B vaccine naman para sa hepatitis B. Ito po ay libre at kailangan ng lahat ng bagong panganak na sanggol. See you po ulit pag 1.5 months na si Baby para sa kanyang unang bisita. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni Baby at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Inihahatod sa Indo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini.
Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, oy happy 7th birthday kay Natalia Bailon Baldres. Yan, ha? Happy 7th birthday tabi sa apo ni Jer Bailon na nag-celebrate man kan sayang ika 59th birthday niya na aldaw. The best man adi, ha? Jer Bailon, happy birthday po sa imo, ha? Happy birthday, amigo. Ate Jera, happy birthday. Jer Bailon, amigo, happy 59th Salbatada, senior ka na pala. Ano, makaugmahon, amigo, ah. At saka happy 7th birthday man sa imong apo na si Natalia Bailon Baldres. Happy birthday, okay? At saka ini si Jer Bailon kay amigo ko ini, retired police officer po ini. Yan. Alright. Oy, Mami Nors, tarami dawan si Jer, napadala akong bihon digdi dyan hapon. Ha? Tarami na tabi si Mami Nors, Bailon. Ta birthday man sana ni Jerry, ni Jera, tarami na tabi. Napadala na akong bihon ngunya na hapon. Iyo, digdi sa namiss ko na sa bihon. So gusto ko nga dito magkaon sa naking mga native na pagkaon ta. Namiss ko na sa native na pagkaon. Mami Nors, good morning. Happy birthday pala giraray sa imong pugi ak na aki na si Jer Bailon boda si ano yan, boda si sa imong ano apo sa tuhod, ha? Apo sa tuhod yan, di ba? Apo sa tuhod. Tabi si Natalia Bailon Baldres. Yan. Alright. At saka, good morning kay amigong Arnold Frocha. Amigo, maray na aga sa imo, ha? Sir, good morning tabi sa imo. Tabi sa imo, amigo. At saka, gusto ko pala na, hindi tabi amigong, ano yan, Arnold Frocha. May gusto akong igrita duman sa US, igwasa mo ya kinag-entertain duman. Tabi na taga digdi sa probinsya Canalbay, si Chito Nalaw. Good morning tabi Chito Law. At saka good morning nga pala kay sa iyang wife. Ang wife niya saro tabi sa listener ta online, ano, si Hilda Lau, ha? Sobra kong listeners ini, ano, si Hilda na Lau. Happy birthday. Good morning tabi Ma'am Hil. I do not know ang oras. 5 o'clock ngunyan. It's 7 o'clock. 2, 3, 4. It's 4 o'clock in the afternoon dyan po sa US, sa Las Vegas. Good morning tabi. Good afternoon from the Philippines. Good morning from the Philippines po kay Ma'am Hilda Lau, ha? Saro po ini sa mga ano yan, viewers ta and listener ta. Aram niya ang nangyayari sa programa ko. Aram niya ang laman kan sa kuyang programa. Aram niya kung ano, kunhain ako. Initagbi na agom ni ni Chito Nalaw. Tutsiki Lau. Yan, ha. Good morning Ma'am Hilda and good afternoon po diyan sa Las Vegas. Tamaga alas 7 na kaya 2 o'clock ang alas 5 duman eh. So 2 hours 2, 3, 4. Mga alas 4 ang oras dyan po sa Las Vegas ngunyan. Good morning. At saka kay amigo si Tochi Lau. Yan, ha. Salamat amigo, ha, sa pag-entertain sa Muya Buda, sa pag-drive. Alawigon so drive ka ini pasiring duman sa ano yan sa ano nga ni ito. So mainito na lugar pero salbatan ng lipot Kamparos sa ano ngayon? Fire. Nalimang ko sa naman Fire Valley dito. Naman. Thank you tabi, at saka kay Ma'am Hilda. So saya tabing wife na listener talaga kan sa tuyang programa. And also, good morning good afternoon dyan sa Las Vegas kay kay Chris. Kay Chris, ha. Chris, nag-chat na ako kay Buboy na San Pablo. At ito sa Kuya Tautad. Alright? O, sige po. Yan tabi, thank you so much. Tabi, dako kita nagkamiridbitan naman, mga Filipino community, mga tugang sa Las Vegas. Thank you po. Makaugbahon ako ta, na kan kita yaon duman, namidbidang kita mga tugang through this GB News Online. Dakulong pala kitang mga viewers duman na mga Filipino. Maski nga ni duman sa ground kang hotel na sa mong naistaran duman po sa Horseshoe Hotel, no, sa ground, ang ground kaya na ang ground floor kwan siya ang ground floor niya Panoki Casino.
Kaya lang, di ako minaagita. Grabe ang kuwang asukan sigarilyo. Pero pagtapos kan tripon in the morning, wala na ki limitado ta. May nabidbidang itang mga Pilipino. One time, duman sa sarong area sa may grocery. May grocery duman ang pangaran CVS Grocery and Pharmacy. May nagtino sa kuya na ano yan, na mag-agom. May nagtino sa kuyang mag-agom. Ta piga para healing ako. Ano kanya ako mag-agom na piga para healing ako ta. Nagbakal akong tubig, no? Nagbakal akong tubig piga para healing niya ako itong duwang mag-agom. Pag healing ko, pig-healing man ako. Piga para sabi niya, Henry Maceda, right? Ay ako, opo. Sabi niya, nanonood kami sa iyo palagi. Salamat po. Taga Milaur, Camarinesor. Yan, nanonood kami. Kaya, di makadulag talaga. Maski sa kadumuman, mga tugang, may mati, no? Tabi. Familia Penetrante. Yan, Familia Penetrante. Basta de ko na, sorry po ma'am, sir, de ko na hapot so, pangaran nindo tabi ano yan pero duman sa CVS Mart and Pharmacy ta nagbakal ako ki tubig tininaw kon mag-agom piga para healing na gad ako nagkailingan kaming duwa di ba Henry Maceda nga right sabi sa kanya ako wrong para ulokan ko so okay man salamat po dahil lang po sa DCGB News Online YouTube channel worldwide tabi na thank you sa mga recognitions tabi and dakul kitang mga Filipino duman na nakamidbidan sabi ni Ron baray nga taday mong inapdek ka napagkamala na si Derek Edwin ay nako anyway mga tugang sige, mamaya po, pag inistoryahan ay sandali, may live pala kita. Mga liver lovers, kumusta po ang lifestyle natin? Party on, atay later, nababaliwala pa din ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maritong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid. Liver Aid Pro. Liver Aid Pero Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang silimarin pa din para sa proteksyon ng atay. Pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansya na nagbibigay proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay, maring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease tulad ng liver, tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription, proper diet at exercise, kasamang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro. Yan ang kailangan natin. Para sa malusog na atay, mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available po sa New South Star Drug, o kaya sa South Star Drug, Mercury Drug, Watson's, and all leading drugstores nationwide. Tandaan po, mga tugang Silimarin Plus multivitamins, the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Tama, amigo Ron. Reaching then Bicolano worldwide. Yeah, tama. Kaya, kung talaga, maski sa kadumuman, actually, maski nga ni, December yaong kami sa Tagaytay, buda yaong kami sa Manila, kaya ba kusto sa kuyang pamilya. Dahil ka pagbirik mo, may mati no sa imo, tunailing tabi kami, mga tugang sa YouTube, buda sa Facebook. Kaya, di mapagal magpapara, magpapara, kung saan-saan ka magpapara liwa-liw. Alright, o di sige, mga tugang, salamat po Thank you kay News Director Mar de la Cruz sa pagpalit sa tuyang programa habang wala kita. Sa morning hirit buda ka sana po tabi thank you pade at saka sa gabos tabi ng mga listeners and viewers sorry po so sa tuyang cellphone number pwede na po nindong ma-text tabi sa 0969-088-5548 taka 0966-203-0034 ta iwan na kita ki unit na nasasalangan po kaya na cellphone numbers na iyan para po sa indong partisipasyon
sa tinong programa digdi po sa DCGB. Okay, thank you po sa indong suporta, mga prayers na kita ligtas na nakabalik po digdi sa Legazpi City. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod ay walang katapusan. Siya'y lalaking hindi inuumaga, paninindigan ay hindi nababago, mapagkatiwalaan sa lahat ng bagay, sa bayan ay tunay na leader. Henry Maceda. Mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik po ako 7:30 sa programang Anhapot sa DCGB News in Public Affairs Program. Sa pangaran kan bilog na tropa, masunod na po si News Director Mar de la Cruz, asin po ang sayang partner si Jasmine Baloloy para po sa DCGB Bareta Alas. Ini po si Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. God is good all the time. Mabuhay. Tinig ng bayan, puso ng Legazpi, tunog na maasahan. Uya na, pakinggan mo na ang hapon ni Bipe Henry. Abangan sa Radyo DZGB ang programang